Sarika sila duluan. Cepat dapat lama. Sarika Huda. Sarika Huda. Sarika Huda. Bisa dapat dah. Enggak. Nama do pada Minatau. Pariba Minata. Pariba Minata mengalami Bonsagala. Pariba. Mengalami Bonsagala. No, masih saja pada. Baru amat kasih tempat. Pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Kepada dusun. Baru ale-ale. Ale-ale ni. Ayo. Ano nama? Pangalan tuh Huria. Saat udah kamu nama kanina balik ke sini dulu. Bersarikat dalam boron. Mas, bisa silalah. Hari ke silah hisabungan. Bangunan Huria ada silah hisabungan. Jauh, apa dia mau bangunan Huria? Bangunan Huria. Hari ke silah hisabungan. Bangunan Huria nunga. Huria nunga, DKP. Huria. Tiga panggilan tuh Huria. Huria tetangga. Huria tetangga. Huria tetangga. Ini mah. Padde. Oh. Nah, padahal kamu tahu, dia asa hati dia. Kamu pengen ngomong. Ya kamu susahnya. Nyata Huria sini. Baru mencari. Dia bisa. Huria tetangga, Mak. Huria tetangga. Ayo. Nggak salah be Huria tetangga. Sama Jawa. Nunggu. Padde mah. Padde Huda do ibalian. Padde nami, Padde Huda do ibalian. Tepat sahara. Padde. Pande. Tukang. Sipolo. Sipolo do tukang. Masih be. Saya mah? Jadi satari, ya. Marlaku no? Marlaku. Erang marlaku bego, bukan suara nama song. Satari dia hobok kama nami. Tarlu mobi. Sok songoni nang rada ni hula-hula dan tua-tua. Mulutung abang na parada nami. Di tampar pangananong. Nasa na potang. Masara parada nami tuntuk tanap kita ho. Apa ni mereka? Masih dua kita. Akhirnya dong, Pak. Harus makan anu. Kamu mah siram di sepengol teh. Di hamu mana nih? Sok sore nak kita nih. Kenapa? Nggak sengaja di mana nih? Songoni teh sepengaran lapangan. Sosadia masih dua manita. Ya ini benar tuh, Pak. Bagaimana masalah horas? Si Tibi siapa namu? Aman. Morangnya anak siakang anu. Tekang Amin Sunro siang bulata yung tunapartong tutuloy sinaga buru bere nang bere narong tutuloy mo. Jadi tapola be gadang hada lalos na hada na situasi. Jadi tuk solo pero nami asmar kamu dan adong do disol
di masyarakat kami songon batu pahami songon nalau mengurupi tangamu ima di pertuani na dua na taholonya di selani sanggiat ma boy marbunaon obar ginaw itu na ringgan pakai honor penumun masuk jadi sadohono masuk hatan dua sa titip si bapa pulang-pulang pakarahub na tuk songono pe na boy terpatu pasya tongo di bumat saya amat dari batama nama nabai pasu-pasuna iya gudang na apa lah tersurat do disol jala warni akka halakna na mga liyan tersurat do disol jadi oman mare jadi songoni ma sakita ade ima pagparani ima damang nasa matuaon saya yang dia matutu saya si rohani to hatta tutu saya bacang mau umur muna amang dota mo inang sa sedebata matutu jalo hamuna sudiat ka tupat ni na arong si sikatnya na laho si jalo umuna satu hatta tuksoni penuai hata sotik na boy tarpasahat tami to hamuna damang do dainang batung nido pena boy tarpahat ho kay putima Hadong dope jadi sona hehe do mata sira jauh oras dina boru naburju siang sarika di Sirajoluan madonon nami do selamat jalan jama boru orang mado dengan jalan kita sudah keluarga tinggal taringo tu satu tani sarikata kamar toran lagi ketuata waktu situasi asa sepi ngana non ba tona mano pasat tang dina boru ditikina hompat tu aturan sarikata di siman nonro anggaran tu na boru 5 orang na boru dah gabi Sarika Sagala Ronggo dan hadir Raja Nami Isiala Ulaunan Kepasahat kami Batu Hamu Asa Kepasahat Tuhuria Kemenima Sanyahata di Hamu mamen situasi dan kondisi na sangat memaksa ikut singkat tong mata mula teo tutuhani boy din singkop sa ujung na padahal ada sormatua ni amang boru nami nuai pe nuha sahat kita pangujungnya caraon asa kapasahat tu na poso ni hatta tao mangaraduti pakeni amang boru nami boru nami ma siap tulang asa harbangan dalam tuhutan baladuk dalam tujuan sudia kapas pasuni raja tangyangnya kana dua-dua saya masuk matu hatta aku hamunai martongan zen soalnya masak kami itulah kalau tabani kami mau sehat hal dulu ada matutu di hamu apung nami ana di tulang nami tutu bisa luhut dia kahata pasu-pasukan na di pesahak muna Tuhan nah sudah na di hamu nak di hula-hula nami satoru sampai tu gijang mau lihat matutu hamu na pasahat nami imai bebere muna manang pahoppu muna nasongoni ma di hamuna di akkaboru bebere nami tutuna nasongoni ma di hamuna di jakka di hula-hula nami saluhuna saya pepeng saya rumah tua mahamu amang tulang opung iman alaho mengajari-ajari hami di akka bere muna saya gajang matutu akka umur muna saya sihat meta sanut tujulu anon saya giat matutu akka meme manang poda ni leo muna tuhami akka bere muna manang pahop muna asa saya giat mai di piok pami mai tutu ganuk marsada-sada laus iman alaho sidalat tonon nami maradoppo di persautan nami maradoppo di akka hula-hula nami akka tulang nami nang tarlumubi di jolo ni Tuhani tarsongoni ma opung na boy tardok kami hatana pendek siap kami pahop muna mau lihat hula-hula Raja Nami sian hula-hula na poso rosa hula-hula na batu saya semua ni berada bersetuju ada jadi do di hamu kanak po unang ilo hula-hula setor satu bagian sa sudena akka hata na tua siap hula-hula nas puntongan sahuta nak pasahat po kami akka hata paso-paso na uli hata paso-paso na ninggan so ino di situ itu masih nohonon nauk 10 sana menjadi 12 paso-paso sudah hamu ka opung nami saya kongkop kami may sahat tuna sa rumah dua mau lihat matutu gabi jala hona Pamulah Nuhria, mau lihat Nuhria nami. Siar rohana yas rohana belga,
rohan alas orang naholo pasahat kami matuhang mamang ulaw non hubas mahamu lawan ang yakon damat tahan yung maulate kami mo ipasahat kamu tuhani pangulan ni Huria maulate ma dito batay maulate manang kamu suhuk namin. Jadi maulate mari ako na nasibukon iya pantaon nung manipasahat kamu na Huria alay ada orang sesaat dapat Huria adong nanay si jamaah muna dia pantaon mulung sa durian non nang boy be jamaah muna be mabe asko sudi mola ada mah asa tabuk carata jumlah kita baride sian nomor 374 ayat 112 luguna asa zolma ikomate ikomago sini asa zolma ikomate mengulu ikomate asa tumbinggam musik mengulu ikomate asa tumbinggam musik daging odo kami pakai jala ikut do malaki daging odo kami pakai sugut bagiti Tuhan sangapon na asa sugut bagiti Tuhan sangapon na ipedang bejuoku rohani dewatak ipedang bejuoku kurosaku dan bermaksud audisi lehono kurosaku dan bermaksud audisi ay dibugang ni Jesusku dapat tahu hangu aku ay dibugang ni Jesusku dapat alahama madeni dotarabun roaki alahama madeni dotarabun roaki Di bagasan goar ni debata ama do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do goar ni Tuhan di perbadia amin. Aku doa kehidupan doa tanguluan Inna Tuhan Yesus na mangolu do ganuk na porsia diahu atik pemati ibana jaladang pemati ibana rodi salilang nililing na amin martanya kita ali Tuhan debata amanamin na dibano kijang nunga nilehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian ala ni dosa namin jala di panguluhudo kami asa dapotan hati koran dohat panguluan kami asima roham di kami saya jari jala apuli mahami asa unang madele kami ala naung di jauh dongan nami on patugu maha persian nami jala pabenget ma rohan nami makirim di hanguluan sugut asa unang mangadungi kami songon si pelebegu sa naso marpakrimoni sa itaiti ma rohanami toho sa ihoma na mga puli jala hodo aporosan nami na marsigat tung tuhodo kami sa kakroni asusuda ni bokal nami amin marimbita Idonmu hamonangan ni Tuhatay Idonmu hamonangan ni Tuhatay Di batado dongan nami imata zobe Di
nguluan ido jalo otabe tumpalhan nguluan ido jalo otabe. Mau lihat emang itu hata dihita seluhur keluarga ng sumani akas tuan na torok dijahan mazo sawating manang dipatorak kami songon riwayat asituan ni amata situa daulat sinasa amat tahun situa sadana buruk molo kami situa kikebe sabungan wala pasido be amat tahun na jolo nung merasa kehilangan. Sonari mo se marujung golo gabe buhali kehilangan. Bahasa hidup kami semua ini amat tahun baru masuk ke songonau tuhuri begini mengujuk pang be amat tahun sedar situa naburujung. Dialani naburujung ni amat tahun dipilih do amat tahun na jolo songon sadar kepercayaan di huria ima bendara huria tahun 1950 saat 1955 dung di periode berikutnya diunjuk amat tahun mahami jangan digugohon amat tahun gawe sada uluan huria dot amata situa saloho tabanahina jadi di sido do amat tahun pas doro nani tua munak na poso mana nani kuriawan mundur mau gawe dahara kupasa tua hamuna ninna amat tahun alai nang pe mundur sian bendahara amat tahun angko dia situa wan hotu aktif do amat tahun situa di silang naon jana tuhami kadungan situa kudang doa kebadangan di bayan amat tahun pesiun amat tahun 2010 bulan 4 alai di minggu na lewat dan arong 12 bulan roh amat tahun tujuh berobasa pada tokang ditaring oleh amat tahun tentang tu sudah do tua kebangunan do tua kenasi do tua ke periode masih berengah kami kadang masih tua roh tu bekas hakku ngabi jadi 3 tahun abang otak kerausun buah-buah roh dari penonton amat tahun tu hari minggu na musa roh buah-buah tu kami di huria ngamar saya amat tua obisau. Jadi sokor diperlakukan amat tahun dang naya di lojai di huria hamu be urasa dang naya di lojai jadi sidon nami tu hamu sian huria bori manian gabe contoh amangon dihita saduhuk jadi gudang do kenangan manang riwayat katingalhon ni amangon sokor dihami dongan nasib tua mau lihat mah asimar wantu mata di jalo ma amangon gabe anak aholongan di siamun songon ima songon riwayat na jepet na bo di patorok kami taringon tu hasituan na mataw mau lihat langsung balate ma dihita saluhutna songon ima nang hubungan habut miroha isodohami saluhutna dongan saulau ni situa di sinaga sian kuriata kita bisa bungan resort tajung lerong dohot sian pengurus harian resort kami songon bendahara amata situa ji sitohang songon sekretaris di bagasan kabut miroha kita di bagasan sadarion
ima dinapaburhat kita dinapasengok kita di hari-hari minggu ini dengan seorang nami tu dan persabuk kinani nian dipangilo rohanami do ikom marnatapak bison pimpinan resort ima amat takoril pandeta Sipak Fahan sian kisar jala kusosoy hamido nasida taringok kinang marujung ngolu dengan seudon nami apala ditikyo alai songonima de horwati kina dinamasa akan namasai di tengah-tengah ni negarata narong aka pemikirion marang pembatasan perjalanan harap dorohanami yang ikon paratapak amat tayalai songonima geharwati kina ikon donganna perhelelu marang donganna situa napa borhaton amangon borhat tu paredan persabot kinani alai buhabaino las maroha disi jadi las songonima bubuan nami tu hamuna saluhna keluarga besar Oppu Bonarduli keluarga besar do aktayanak ko songonima nang diinang sodong pola berpikir hamuna inang mulo tumpe sumakatapak ison patita paborhaton las marohat disi sisedurdo sisedatahi do kita bulus marohatta lau paborhaton amangon tu paredan persabot kinani naso diabeti ilu-ilu naso diabeti arsak niroha bulus semua rohatta paborhaton songon hata ni dibata tora ni korwin dibuat nasida siang hata ni dibata na tersurat di 2 Timotius bidun na paupaton ayat na pebituhon songonon ma ilo disi nunga hubasidim paraloan naringkani nunga hupaujung perlujongon nunga hupaujung perlujongoki ramot hubain hapor seauki masa do baritaon sedarion di tengah-tengah di keluarga besar Oppu Bonarduli toho di bakkebasion ni amangon mulai siap tahu siap bulu makubasi nasida di huria ini tuhatta di basinung nasida paraloan nasida di tengah-tengah ini huria jala di bojong nasida perlu jangan nasida menuju garis finish ima menuju mahkota kehidupan dan mahkota kerajaan Pertiwi di lului nasida alain mahkota kehidupan ima hamuduan seliling dililingna jala sahat dui dingulu ni amang situade sinagaon marhide nama ngaramoti manang ramot hubain hapor siauki tabereng jala taida dui jala tahati dakon modinggo amangon di bagasan hapor siau dan moding di bagasan azahaton atong surina ulaon ni mana nama kubasi di tengah-tengah ni huriai marparbui dui marhide hanguluan seliling ni ilingna sok songoni mahamuna diinang nang dianak kon pinoparni amat taon gabi camita nama ngoluma nauli narenggan na niulani amangon torang dingoluna makubesi do imana di tengah-tengah ni huria makubesi do di tengah-tengah ni huta yak kaparadatan nang diak keluat binereng lui tampil do amangon di paradatan tampil do tong nang di huria marhideima inang nang dihamuna saluhna ya anakko molo pe di bagasan tikion dari luilu hamuna di bagasan parpohat nya mangon dokma di ilulumi adong go debata di ilu-ilukon na mga busi ilu-ilukon calon mga ima pangapuron na sumurong siyan Tuhan so langsung malatima dihita sa lubot na so songonima ng hibunguan habut miroha isok Tuhani sa lubot na
dongan saulau ni situadi sinaga sian kuriata ikabisabungan resort Tanjung Lerong dohot sian pengurus harian resort kami songon bendahara amata situaji sitohang songon sekretaris di bagasan kabut miroha kita di bagasan sadarion ima di napapurhat kita di napasengok kita di hari-hari minggu ni dongan saudara nami tu peredaran persatu kinani niang dipangilo rohanami do ikomar natapak bison pimpinan resort ima amat takoril pandeta sibak fahan sian kisar jala khususai hamido nasida taringok kinang marujung ngolu dengan saudara nami apala ditikyo alai songonima to horo tikina dinamasa akan namasai di tengah-tengah ni negarata narong aka pemikirion marang pembatasan perjalanan harap dorohanamin yang ikon pernatak pak amat tayalai songonima joharo dikina ikon donganna perhelelu marang donganna situa napa borhaton amangon borhat tu paredanan persakot kinani alai bohabaino las maroha disi jadi las songonima bubuan nami tu hamuna saluhna keluarga besar Oppu Bonardoli keluarga besar doa kayana kol songonima nang diinang sodong pola begitu hamuna inang mulo tumpe semangat apa ison patita apa haton las marohat tadisi si sedurdo si sedatahi do kita bulus marohatta lau paborhaton amangon tu paredaran persakot kinani naso diabeti ilu naso diabeti arsak niroha bulus marohatta paborhaton songon hata ni dibata tora ni korwin dibuat nasida sian hata ni dibata na tersurat di 2 Timotius bidun na paupaton ayat na pebituhon songonon ma ilo disi nunga hubasini paraloan na rin gani nunga hupaujung perlujongon nunga hupaujung perlujongokki ramot hubain hapor seoki masa do baritaon sedarion di tengah-tengah di keluarga besar Oppu Bonardoli toho di bakkebesion ni amangon mulai siap tahu siap bulu makubasi nasida di huria ini tuhatta di basinung nasida paraloan nasida di tengah-tengah ini huria jala di bojong nasida perlu jomon nasida menuju garis finish ima menuju mahkota kehidupan dan mahkota kerajaan Pertiwi di Lului Nasida alai mahkota kehidupan ima hamuduan seliling dililingna jala sahat dui di ngulu ni amang situade sinagaon marhide nama ngaramoti manang ramot hubain hapor siauki tabereng jala taida dui jala tahati dakwon modinggo amangon di bagasan hapor siau dan moding di bagasan asahaton atong sudena ulaon ni mana nama kubasi di tengah-tengah ni huriai marparbui dui marhide hanguluan seliling ni ilingna sok songoni mahamuna diinang nang dianak kon pinoparni amat taon gabe camita nama ngoluma nauli narenggan naniulani amangon torang di ngoluna makubesi do imare tongah-tongah ni huria makubesi do di tongah-tongah ni huta yak kaparadatan nang diak keluat binereng lui tampil do amangon di paradatan tampil do tong nang di huria marhideima inang nang dihamuna saluhna ya anakku moro pe di bagasan tikion dari luilu hamuna
di bagasan parpohat na mangong dokma di ilulumi adong go debata di ilu-ilukon na mga busi ilu-ilukon calon mo ima pangapulon na sumurong siyan Tuhan ini so ngomongin mahatan aljepek manang hatan di debata si pasalon nami na mewakili siyan pengurus harian resort gagabay resort na junglenong maulate ma turuti ma Sai hutuju mangomolu napasagama Sai hugugo latu surgo pay masahat aw upasiding do Sai hugugo Sai husurgo Sai masahat Sabat upasiding do hutaon huingot do Sabat upasiding do ataon huingot do Saya dati majalahi hasonangani Saya dati majalahi hasonangani Ali ibata jakuba pasangapon dohot amalati umma ibasahat nasarokanami ala natutong dohali Tuhan itong-atongan ipungan ng iyon jalapolo tutong ali Tuhan pangaluwag namin isudi nasa ulam namin di ulang botaryon ali Tuhan Ninay manipulima uriam itong goma na jong dipungan namin mauliate madigo ala asi dohot gulong diruhan amin so ngon dolan ni perpungat di dalam sesedon ima nenet sada surat sia surat ni pangukabon pindu 14 ayat 10 sonondo padohanna sarap kita tumangi hossa jadi hubege suara siat banwagi jam namando surat ma madua maaf tanamate di baga satuhani olak nyon tutu hidok di ima masohot manasida siat parukulun nasida ay namangihut ma tu nasida niuda nasidai so manido yang go sahat dihamo yanakon namin siyang songonima ng ibotonan rana sa lilingon ditingking oluni amanamyon dong asituan namyon sa gudang do panugkoliyon dohot pangurupiyon puda na uli na pinasahak na Tuhan alay marhise-hise hamate at dibaga sa sadyaryon terlububi ma iboto nami dison tang lehonong mubeon minum kopi dang lehonong mube durung-durung nion mulai jumpa minggu dang sari honong mube layon tu ari marsu ilo naking asaridog martua maaf kanamate di baga sa Tuhani olak nion tutu di doktor di masoot ma nasida siang parukilon nasida dang lao de pikiran muna tua mata nang marujung waluor aha masih pasupaon tua mangon aha masih pasupaon tatuson dang adong be lao pemikiran muna betusi ala nunga jumpang tikina ima di hari ama Mateo ale sautik sidohoro Tuhan muna da akayanak kon namin adong hatanin na tutuan naman dong molo sinuan bangun-bangun
bangun do salong moloni ula nauli do jalo boha marsogot aduan bodo songo burjuni amat tau kamu bodo manuana datamu dinggado hamu marsogot mardonga tugu dinggado hamu marsogot mardonga sahuta terlumobi ma dilaiku apani patu ala hodo amang namangingani buna pasogiton dia kahanggim nabor hakdon marsugut taduan siat tongani hutau asa parroha hunommu isema naga bedongan isema silehon nauli isema silehon gogo asa parroha hunommu nakining songon nang pinajolon yamat kasitu aruma peyang takas songon nabi negemuna songon pangalahon yamat tanong perjolomon dingon digam markuria mulu subui tinggal kamu marsogot bohama muse alai pangiduan nami Tuhan ikon lebih duminggam ma pangalahomu siang pangalahon ay amat tanong perjolom merujuk dulu songon ima songon hatani di batana jempek na buih pasatame di tonga-tongan ipumuat di bagas sadario amin mertua ma nama nangyon hatan di bata jalo na pefsa amin pinasa mata mata sonang ilambung Yesus sonang narodusi unang weho mabiar lamad dapoton unang weho mabiar lamad totong di Jawa Yesus seroma hotua totong di Jawa Yesus seroma hotua kadikon hahulumon jala haposia kadikon hahulumon jala haposia sonang dilambung Yesus sonang narotusi unang beho mabiar lau mandapotoni sumana dinane amat takoro imperaturan parimot Tuhami situa sereso tajung lingon siap kami maperjolo ima rom bidu seplopat walu songonom ma didok bisi ai iya mangulu pehita mangulu di Tuhan ido dalam mate pehita mate di Tuhan ido asa mangulu manang mate pehita totong do di Tuhan kita kata itu mata na tersurat di Filipi sada ayat 20 sada songonom maru isi Kristus do hangolua diau jalalaba nang hamatea hatani di bata di paburhatok kita di situ di sinaga tersurat di Yohanes 10 sada ayat 25 ayat 26 songonon mahatana di sini dungi mina Jesus ma madok ibana au do heheon do hamuduan na mangulu do na porsea diau nang pemate ibana jalaganuk na mangulu jala na porsea diau na sotupa mate ibana saliling ni lilingna amin tadi di bata tarengot bawanta situa di sinaga pesalmen 110 Aisyah kolom doro aku di Jehovah ala naum ni tangi or jojo paru hurajai ono kudoi songoni masahana Songon hatani di bata hatangi om songon pabokat to namata dua sidaga seorang manusia
Ima tersurat di Lukas 2 Pamungkasan ayat 20 siang 30 seorang wanita sini. Paluaon muma lungai ali raja nako somon ibagasat dame songon na nidokni ay nunga di ida mataku kaluaon na siyan koi songon imasa. Atang di bata na tersurat ima di parmoning ni amang boru situati sinagaon tersurat me di Roma 2 ayat 70 rodi 70 sia songonon ma di disi ay gomos do hutio rohaku dan terbaik sirang kita sian holong di rohani di bata na di bagasan Kristus Yesus Tuhani manang bahenon ni hamation manang hanguluan nang bahenon ni akka surusuruan nang akka harajaon nang namasan wae nang masa sugut nang akka hagugupun pe manang bahenon ni nanigijang nang ditoru rodinasa ni tunapana amin imasana. Hatani di bata papahanton situal di sinaga dibuat mesian Roma walu ayat 11 ay hurajumi akka sitaonan di hasianganon hirana sodong do pertibakon asangapon sifatara tu hita sogon bani saatna asalawaw tu Yesus ku tunadaw lo asalawaw tu Yesus ku ay malungod rohaku madapoton di mataku ay malungod rohaku madapoton di mataku asa dilabung nao asa dilabung nao asa dilabung nao asa dilabung Jesus ki sodangi sitorusi oponi Jesus ki sodangi sitorusi oponi o adigan rotikiku asaborhat matotiku lamar nida bohimi o adigan rotikiku asaborhat matodiku lamar nida bohimi lamar nida bohimi Sai jagaon di jahuba doho laho ruar dohot laho bongot olak nyorro di saliling na amin. Mari kita luguna holong doro tutup padang holong doro lide bataku holong rohana totomia ay di batu padong aku marhite Jesus anak nai tariho tau di baik dosa nasu terbaik madua tariho tau di baik dosa nasu terbaik madua dibain di udok kolong gerohan di mataku totong diau dibain di udok kolong dorohan di debat
usul. Hei, sebelah kanan. Iya. Mengalap nabadiai Tuhan sonangan. Kutudal humma na dipudiki Yesus Mahapusakti di harorona. Kutudal humma na dipudiki Yesus Mahapusakti di harorona. Ale Situa Daulat Sinaga siatano do permulaan ni dagingmu mula maho jadi tano. Alai Tuhan debata nama nopaho doho Tuhan Yesus napa dohon ho sian dosa doho todi purbadia majalo ho Tuhan uluan nasora suda ima mangaraboti orbuk ni bakkem pai maro ari perpudi. Amin. Martua makan amate di bagasa Tuhani olak nion tutu di doktor di masohot manasida sian parukilon nasida ay namangi hutma tu nasida nani ula nasidai. Amin. Martangnya kita. Ale Tuhan debata amanami na di benua gijang kodo debata na punahami rodi sude ngulu nami selehon ma iras ni roha di hami asa marlas ni roha hami pai mahot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sahat tutangammu ma todi dohok daging nami asa unang liru hami di ujung ni ajal nami selehot todi mi manugu-nugu hami asa diramoti hami molo mamulus hami di rura lingguman ni hamateni asima roham say pamasuk mahami sugot tuhasonangan na dinggani. Amin. Perintah kita nomor 374 ayat 7 luguna. Nongko jonma ikon mate Yesus Kristus nunga mate alani manguluaw. Yesus Kristus nunga mate alani manguluaw. Sikop tua di parade ipelas rohakku lao. Sikop tua di parade ipelas rohakku lao. Manadikop perdagangan matapoton hasonangan. Manadikon perdagangan matapoton hasonangan. Matapoton Yesus gi ay malungun autosi. Matapoton Yesus gi ay malungun
sudah selesai. Minggir. Udah kalau lebih jalan lagi keluar. Minggir terus. Hitung mahal gantian. Harus selesai ya. Minggir. Harus dengan lebih. Ale-ale na sumurong imatuhan Yesus. Ale-ale na sumurong imatuhan Yesus. Ay toro ale-ale na dihas yang ano. Ay toro ale-ale. Masadi molomate dagingo. Salunai masadi molomate dagingo. Haanggi doho todong na marholong rohay. Haanggi doho todong na marholong rohay. Ale-ale doho dongan dading dosudina. Ale-ale doho dongan dading dosudina. Nang pedi pataruhita saha tu udean. Nang pedi pataruhita saha tu udean. Laudo musenasida ditalikon bakle. Laudo musenasida ditalikon bakle. Dia manami na dibanwag jam sabi na kaya magwamo sa maharajaw sa sab maluman dibanwag soman na dibanwag jam. Lehon matuhan sa dalawang pamilya siya pare. Sa manusia namin soman panas namin. Dosa ni doon na magdosa Tuhan. Unang kami tuwid sa Panginoon. Padua mahamid siya pangago. Doog sa bugon. Gloria sa apos sa Diyos. Amen. Asi di rohan itu hatta Yesus Kristus. Dohot tolong ni rohani debata amat ka. Dohot parsauran itu di perbadia mana madungan hita. Sadadun sa rodi sa dinilina. Amin.